Dam maw, Tedim Post pan ong muak ung. Tunin June kha 18 ni mun tuamtuam ah thupiangte Tomkim in pulakna Tedim Post tanu ahi keimah Lian Nei No in ong nei ning. Tedim COVID-19 Response Committee le siavuan siamahte makaihna tawh Tedim khuapi CCJ Hall ah June 17 ni a kipan COVID kisit a, June 17 ni in natna kisit mi 98 lakah mi 41 tungah kimu hi. June 18 ni CCJ Hall ah natna kisit mi 174 lakah natna kimu 63, zatopi ah natna kisit mi 100 lakah natna ngah mi 30 pha ahih manin June kha 18 ni ni khat sung bekbek COVID natna ngah mi 93 pha hi. June kha ni 17 ni le June kha ni 18 ni ni nih sungin natna kisit mi 372 lakah natna kimu vekpi gawm mi 134 phatha ahi hi. Khuasung mipite vaksuk vaktohnate ah kidawmin muktuam, mask thuah hamtang ni cih zong i kizawn phapha hi. June kha 18 ni ciangciang Tonzang Township bup ah COVID natna kisit 1729, natna ngah 444, zato tuak 301 le a si 12 phata hi cih thu kiza hi. Mindat Township Mingkhua ah June kha 18 ni-in galtaite lak pan naupang kha 7 a pha Salai Khuishing Buning in hong nusia hi cih thu Mindat Pyithu Ohchoyi Aphuaih tung pan kiza a, hih naupang pen khuasik cisa natna vei-in zatui zaha om lo ahih manin hong nusia ci hi. Tulaitak Mindat Township ah galtai mipi 30000 pan 40000 kikal bang om uh a, mipite sungpai natgual ngetphia natna cihte vei uh ahih manin zatui zaha le nek le dawn kitasam mahmah uh cih zong kiza hi. Ukna buluh galkapte in Food and Agricultural Organization of the United Nations, FAO ah tangmi ding khat a koih sawm uh pen FAO kipawlna in ka sang zo kei ding uh hi ci-in nolhna thu a neih lam uh RFA Burmese tungtawnin kitheikhia hi. June kha 18 ni nitak lam nai 3 le minit 30 kim pawl in Yangon khuapi Tamwe Township ah ukna buluh galkapte mawtaw a khawl laitak pen nasiatakin puakkham vatin mawtaw meikang hi cih thu DVB TV News tungtawnin kithei hi. Hih puahkhamna ah duhye oh khat a kihel mi nih si uh in galkap guk in liamna ngah uh a, tua lak pan thum pen patauhhuai dinmun om uh ci hi. Ukna buluh galkapte tawh a kipawl loh nadingun Japan gam tung Myanmar gam mi pawlkhat le Japan NGO pawlkhat in June kha 18 ni sun lam pawl in Japan Trade Ministry mai-ah lungphona nei uh hi cih thu DVB TV News tungtawnin kitheikhia hi. Ukna buluh galkapte in ukna a sut zawh uh kha li sung June kha 18 ni ciang suksia takin mipite thu a sitna uh hangin mipi 24 in a thusit laitakun hong nusia uh hi cih thu RFA le AAPP te kaihkhopna tungtawnin kitheikhia hi. Hong nusia nunung nihte pen Min Chan pan hi a, a luang lei-ah a vui khit uh teh a innkuante uh theihsak pan ci hi. Hong nusia mi 24 lak pan mi nga i luanghawm pen kingah kik nawn lo hi. Myanmar gamah galkapten ukna a sut zawh ni 138 cin ni dong mipiten deihlohna khua tuamtuamah lungphona nei ziahziah lai uh hi. Hih lungphonate ah Yangon, Mandalay, Monywa, Phakan cih khua tuamtuamte kihel uh hi. June kha 18 ni ciangciang mithat galkapte khutlum hangin mawh nei lo mipite a kiman mi 6164, mat dinga warrant omsa mi 1937 le galkapte kaplup mi 870 phata hi ci-in Assistance Association for Political Prisoners, AAPP i Facebook laimai tungtawnin kiza hi. Thuthak tomkim pulakna tua ciang hi phot ding hi. Tulaitak COVID-19 natna ngah positive mi ong tam luatna huhau in Sia Peter Khai Tung gelh kidal nading zuih ding pawlkhat ong hawmsawn nuam ung. Khatna, mask bulh tangtang ding. Nihna, na khat peuhpeuh i lawng zawh teh i khut silsiang pahpah ding. A tawm pen second 20 sung satpiang tawh silsiang ding. Sanitizer ahih kei a leh hand gel zong kizang thei hi. Thumna, khat le khat pi 6 kihalin kiho ding. Lina, i khuhteh kidal hamtang ding, lekkain power a siang ahih kei a leh tandaungsit zang hamtang ding. Ngana, khan sungah huih siangtho le nitang ngah nading gel ding. Tua bek tham lo in ah ahi thei zahin i inn ciat ah om ding. Tu sung teng i lu muh yi khiam phot ding, pawi bawl khiam phot ding. Khut sil lo, khut siang lopi in i nak, i kam, i mit khoih lo ding. Cidam lote tawh va kisawh, va kimu sese lo ding. Kukhan a hoih nading, tha om theithei ne ding, dawn ding, ihmut cimsak ding. Tohkui le khana khatpeuh i neih khak le innkuanpihte tawh kikhen bawl ding. Nakdan a nop kei le SpO2 kiteh ding. A kisap le emergency department ah ahih kei le OPD ah kilak pah ding. Bang thu bang vai a om zong mi khat peuhpeuh tawh kimaingatsa in minute 4 val kiho lo ding. Kiho loh a phamawh khak le mask thuah kawmin pi 6 kihalsa in kiho thei. Bidaihsa in kiho pen lauhuai lo zaw hi. Hih zuih ding thute Covid ngah loh nading ahih nak le a haksa lua om lo ahih manin mipite in i zuih kim ciat ding i kizawn phapha hi. Lungdam mahmah.